Primeramente, mi promé eksperensia ku e enfermedat aki tabata mi ruman hòmber, ku ya ora e tabatin 20 aña el a wòrdu diagnostiká ku e enfermedat ei. Su síntomanan tabata hopi bisto i ami por a mira den añanan kon e síntoma, e enfermedat a keda atak'é kada bes hasiel e bira mas dependiente di otro hende i limitá su aktividatnan diario. Pa mi tabata un sorpresa hopi grandi dia ku mi mes a wòrdu diagnostiká na 2019 ku e mesun enfermedat. Mi a bisa mi ruman, por fin nos ta dos den un awo, awo e no ta su so mas. Sin embargo, serka mi ruman e dañonan ku e sistema inmunológiko ta hasi ku su kuné ta hopi mas bisto kon el a afektá su nervionan, su moveshonnan di su ekstremonan, di su pianan, di su mannan, di su abla. Serka mi e ta un tiki mas skondí. Nan ta yama e enfermedat aki enfermedat di mil kara, pasobra un hende por tiñ'é i bo no sa ku e tiñ'é ainda. Ami a bai hasi un tèst pa averiguá un otro dolor, anto dor di a hasi tèst pa otro dolor nan a bin haña sa ku mi tin múltiple sklerosis. I pakiko mi ta hañ'é sumamente interesante pa tres'é na pueblo? Pasobra dia ku mi a wòrdu diagnostiká, mi a bai konta mi amigunan, mi koleganan, i tur a puntra mi kiko e enfermedat ei ta. Hendenan studiá, hendenan ku bo ta bisa ta supos di sa òf, pero e tabata un misterio ku nan no tabata sa kiko e ta. Anto, pero ora nan a puntra mi, pero kiko ta bai pasa ku bo awor? Kiko bo tin ku hasi? Bo tin ku, kiko enfermedat ta bai hasi ku bo? Enfermedat aki, manera mi a bisa, e sistema inmunológiko ta ataká bo, tin mas enfermedat ku tin e mesun kousa ku e ta ku e sistema ta ataká bo, pero den mi kaso múltiple ke men diferente, anto sklerosis ta e manchanan ku e ta krea den bo weso di lomba òf na bo selebro, ku den tempu e por bai limitá bo na kosnan visual, kosnan ku bo por wak, por ehèmpel serka mi ruman, pero serka mi, mi bida diario ta ku fatiga. Fatiga ta un kos, mi ta drumi ocho, nuebe ora lanta bai traha, despues di un ora mi kier bin mi kas bek pasobra mi tin gana di drumi. Ultimo tempo mi a haña problema ku mi nek, mi nek ta ta manera ku un hende ta pusha mi kada bes un banda, anto mi tin ku pone forsa pa e bai bek otro banda. Mi tin pianan tin biaha ta lanta mainta no tin forsa, den anochi mi dedenan ta keda move masha lihé, mi tenchinan sorry, mi tenchinan ta keda move lihé, nan ta keda keda mane kos ku ta un nervio mi tin den mi pia asina aki. Dus esenan ta algun di e di e sintomanan ku serka mi ta traha basta pisa riba di. Ora mi a bai hasi research riba mi mes si e ta algo hereditario, tin teoria ta bisa ku si i tin teoria ta bisa ku no. Dus bo a misa por ta pa e parti europeo nan ta bisa bo no, pero ya pa e parti merikano ora bo wak websitenan nan ta bisa bo e tin un posibilidat. Pero e no ta kasualidat ku mi ruman tin'é i ami tambe tin'é, dus e ta parse manera ku e por ta hereditario. Último biaha ku mi a puntra mi neurólogo, registrá e ta bisa mas o ménos 30. Pakiko registrá? Pasobra tin bes bo sa bo tin'é pero bo no sa. Tin bes bo por biba, por ehèmpel tin un señora tin'é ya pa 30, 40 aña kaba, pero bo wak e señora E ta funshoná, e ta traha, e tin e tin su síntomanan basta kontrolá òf e e tin e e tin e forma di múltiple sklerosis mas suabe pasobra e tambe e múltiple sklerosis tin diferente si nos splik'é na un manera fásil e tin e simpel, e tin e mediano i e tin esun agresivo, progresivo ku ta ataká bo fuertemente mes. AZV ta kere den operashon, den den kosnan akut di biaha, pero den terapia nan ta bisa ta akinan mes, anto pero ya nos sistema ta limitá, nos no tin tur e e terapistanan adekuá pa e e pa e por ehèmpel den mi situashon, anto buskando informashon, ya promé mi a buska Colombia e ta mas e ta mas ekonómiko, mas fásil pa yega, pero no tin e e e e klínika ku ku na Merka nan ta yama nan Functional Neurology Clinic. Den Merka tin algun di nan, anto den nan tin hopi spesialistanan ku ta neurólogos tambe, pero chiropractors i mas, anto huntu nan a forma klínikanan pa nan bai atendé ku e e vértigo aki, e nèk, tur eseinan. Anto sin usa sirugia, sin usa pildo, nada, solamente tratamento, terapia i eventualmente. suplementonan ku bo tin ku bebe. Nos ta organisando e caminata manera Delo a bisa pa dos meta. Ay, e ta dia djadumingu 28 di mei, 7:30 mainta, e ta kumsa na Costa Linda, e ta bai pa Phoenix, e ta bin bek. Nos ta pidi e pueblo pa koperá ku nos manera Delo a pidi, pero tambe pa esunnan ku ta forma grupo, si bo tin kualke algo kolor oraño, un pechi, sinta, t-shirt. Pakiko oraño? Pasobra oraño ta e kolor di multiple sclerosis, konhuntamente ku e barbulet ku nan ta pone komo multiple sclerosis su sign. Anto e kaminata aki ta e komienso di e promé kaminata, pasobra nos meta ta pa sigui hasiele i pa sigui duna mas informashon na e pueblo pa konsientisá ku e enfermedat aki tei, e ta eksistí. Nos nos ta pidi boso apoyo, nos ta pidi i nos ta gradisí tur esnan ku ya a yuda nos. Nos tin un benta di 400 ticket kaba. Nos ta pidi pa den kual forma bo kier, si bo kier hasi donashon na e numbernan di kuenta, bo kier duna nos cash, bo konosé nos, bo sa ken nos ta. I si bo no konosé nos mes, awe ta nos, mañan por ta abo. Manera ta bisa semper, Delo kier sigui hasi su trabou. E malesa aki ta limit'é, e ta mustra kontento konstantemente, pasobra esei ta gloria di Dios, su fe, su speransa ta hopi grandi. Pero e ta haya hopi fastioso ku e no por funshoná 100% manera mester ta den su klas. Na e momento aki e ta un invaller, e ta un maestro pa 32 aña kaba. 23. 33. 23. 23, sorry. Mi ta pidi bosonan pa e kuerponan di maestro sostené boso kolega. Tur es ku ya kaba duna un palabra, un orashon, tin Delo semper den orashon, keda tené nos pa nos por logra e meta aki pa e por bai su tratamentu afó.